Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Hello, Carlo? Wen, siya. Friday ita, sanggari? Inururi ko dumteng. Tadamanin data. I miss you. Same place, same time. Aginura ita. Gabutada na skin, apagsalitaan ta. Manong name dati-dati nga kada Friday kada date me keniya Carlo. Ngem ti pakas daawak. Nadyan baga naman ang naming nga ada na skin nga baga na kaniyak kung ada na skin nga pagsalitaan mi. Anya nga taray jay? Pinanpanunod ko. Diyak ko maidi kaya ti magrelasyon manong name tamang ang kunak na masaktanak. Nagruna manunay kat siyak tinauna kada kami nga talong agkakabsat ket kas inauna inkarigatan ni nanang nga pinagbasa nak aging ka nakapagturpos sa kiti kolehyo kadadaan ako ni trabaho. Nga ti agdama idi manunay kat pagbasbasaek iti adjek. Ti ading ko tatulungak di kiti kakabsat ko tapos makapagturpos naman. Ngayon da nagamamu kami kini Carlo natignay na tiriknat. Nagarem, manong nemi, aging gainaklun ko. Iridamo manong nemi kata, naragsakan. Tawagag iti bigat, good morning, tawagag iti aldaw, nangangkan, tawagag iti malem, nakakaawid kan, tawagag iti rabi. Ngimde tamaten manong nemi nga panang tawag-tawag ko keng kuwana, iti kasurun na. Di nakayat manong nemi nga monitorek isuna. Nga data siguro maten tila limamiisan na kaniyak aging kakalpasan ti inam nga bulan nga panag-nubyo mi kasla itay timawag tadakan hunasken nga pagsalitahan mi nagsido karak manong dagos tagparparik na kaniyak anya nga tat mapasamak ka rito nga panag-date mi nagturong nga road manong nemi iti restaurant nga dati-dati nga pagsinsinarakan mi ket ditoy manong nemi nga dangan kami kasi ti dati ada red wine uminom kami ket di ta makapangan kami manong nemi Laura dito ti bagakeng ka maudi da itoyen Maudi nga niya. nga pananganta panagdate ta mauding na panagdate ta kahit kong agsinatan. Ha? Anya? Aglinipatan. No, Carlo. Diyak kayat nga sinata. Diyak kayat amapukaw ka. Ngam jak kayat ti style mo. Kaslawan ti pa nagtalag mo kanyak. Ti pa nang monitor mo kanyak kat pakakitaan ti kaawan ti pa nagtalag mo. Kaslak lo mabagbagkel. Sige, ano di mo kaya ti style ko? Baliwak! Basta santa ngagsina, please! I'm sorry, Laura. Ngam nauma akon. Nabanug akon. Isungag sinatan. Nasakit man tinakem ko manong naming awan tinaramidak no dinangawat iti kinapudno. Ngayon sinanakon manong nami ni Carlo. Saan nga nilibak kadigidi kakapsat ko kastabat tayong kininanang di mapaspasamak kanya. Kadeta tinistoryak kininanang may panggip manong nami ti panangisinan ni Carlo kanya. Kastabat tayong kinimensi nga office mate ko manong nami. Tit ko na kanyak nga okay ka numitlayang tadabit pa kaya nagsina kami tapno na amuak ka no ti pudno a kinatao ni Carlo nga ti panagayat na kat ubaw saan nga pudno a panagayat kat tunggal Friday manong nemi imbes idi ngag-date kami kay ni Carlo ngem ti aramidek
Kargat ko ti mapan iti beach resort, iti igid ti baybay. Kasla, diya kamin mauma nga mangbilbilang kadigit taluyon. Kastamitan ti panagtabon ti init. Iti tad nagtimek, iti sikigak. May sana taer, alalaki manong name. Bilbilangin sa akin di, iti panagsubli-subli di iti taluyon. Miss Beautiful. Kuha. Marot na bilang mo? Jack mabilang. Talaga nga saan? Gabata di mo tupulos mabilang. Di pa nagsubli-subli di kita daluyon ngagpasag iti kadalatan. Gabata di kita daluyon ket sandan tumabannog. Sika ngagbilang ti mabannog. Din tumabannog dagiti daluyon kunam. Api nga rod ni ayat ket adda mabannog. Ading ko, napudnot panagayat dagiti daluyon iti araramidan da. Isong sandan to nga, sandan to pulos nga mabannog. Ngem no di panagayat di ex mo ket nabannog, saan nga napudno dayta nga ayat. Tingkay nangigan papagayam ket sumagbanulay nga paset ti pagkasaritaan ti lagip ti napalabas ni pagayam tingal Laura iti probinsya ti Ilocos Norte. Nga ti pagkasaritaan ni Laura kisot napili nga bestseller of third week iti bulan ti July 2025 papagayam. Idagtultol nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta di Honolulu, Hawaii. Kaya di program at tingang lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Nga mangiganyo kada 12:30 kad alas 2 lunas aging kana iti Sabado papagayam. No kasano nga nangabak ti pagkasalitaan ni Laura. Luapin nga napili ang bestseller of the third week and posible nga iso iti 7 grand finalist tayo. Iti 2025 inakto istoryan madamdama. Takayad ko ang imalagip ka na kayo papagayam no sika kadagdama ka itang agbibuya dito yung page di paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award page. Paki-like dito yung page tayo. Paki-share dito yung video tayo. Kaya agpalo kayo kuma nasaan ka pang nakapagpalo al di page di paring Ray. Kaya nakayad ko yung palagip kadagatay agbibuya. Nagruna kadagatay mayato nga mangi surat met iti pakasalitaan da true to life success story da dagiti agur-uray kada kayo nga kadakkel nga premyo. Imagine malaksid iti weekly can monthly prizes at agur-uray nga grand prizes. Gabutan no sikat grand winner umawat ka iti 50,000 pesos, 50,000 pesos. No sikat it first runner up 30,000 pesos, second runner up 20,000 pesos, third runner up 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos tunggal mangabak iti grand mangabak kadag iti grand prizes malaksid iti cash at dapay plake ti pamadayaw nga maawat yun. Isong agsurat kayon aya urayan kadag iti surat yun papagayan true to life success story. Kasano nga napasamak nga napili nga best letter of the week dati pagkasalitaan, third week di pagkasalitaan ni Laura at Ilocos Norte. Ituloy tayo at istoryana. Ni Dani, papagayam iti nagtimek kang kuwana, kabayatan nga bilbilangin kanon niya Laura numamin anong agsubli-subli di kita luyon iti napino akadaratan. Kasi nakuna itay ni Dani, nga awam pulos pa nakabannog ti daluyon ngagpasag. Ket no iyarig mo ti daluyon ti ayat. No ti ayat ket saan to ang mabannog napudno unay nga ayat. Ngem no mabannog dat ang ayat saan nga napudno. Nagama mo dang rod manong naming ket itilaengen panagraip dagiti kulap da Laura kastamaten kiniya Dani kaslaad da kanumanen nagungar ngarik na iti puso ni Laura. Narik na nga dimteng ti sabaling ayat nga saan tong mabannog nga ayat no dikat napudno nga ayat.
no kasano nga nasugatan ni Laura gabutikas jay nga style ni Carlo nga mabunog ti panagayat na. Agbadbada na magkahim ti kasat. Agbadbada na magkahim nga nasugatan ti puso da. Gabuta ni Dani ket nagsinadamat iti kayan ayat na. Gabuta malaksid ki ni Dani adda kano pa'y sa bali nga lalaki ti biyag ti girlfriend na hang kanumat amap-map nek. Iso nga nagsinada. Aging ka nagsininged tirik na dadani kini Laura aging nagas taho na na. Agasam ti pusok taghasak met ti pusom. Aging ka papagayong nga nagkarelasyon na giti doon. Patyan idin ni Laura ang sang nga nagbidot iti may kaduwa nga ayat adimting iti biyag na. Gabuta talaga mariknara tayo kini Dani. Wen, yung sampayan nga nagamak, nga nangyama mo, ni Laura, kani Dani kadagiti parents na, ken dagiti kakapsat na. Awan pulos tinlibak ni Laura ken kuana. No kasano, it panagkarina kadagiti kakapsat na nga tulungan na ida. Aging ka, nga dan napasamak ka na kuana. Ket gabot, dan napasamak ka na kuada, inawan dan ti panagkalaysada. Aging nga dimteng di gundaway nga nagring ti cellphone ni Laura nasdaw. Ni Carlo ti tawag. Sinong bata? Dinamag ni Laura no anya ti baga ni Carlo. Kaya't nati makisinubyanan. Oraan yan ton teraramidan ni Laura tawag nga tawag, unan yaman di takat sa santun nga agreklamo. Ano gutin nanton ti amin? Santun nga masuron. Agbaninton nga napudnot pa nagayat na. May bagamit manong namin ni Laura. Nga naladawan ti amin. Tanasarakan ni Laura. Ti lalaki nga pudno nga gayayat ken kuan. Agsubli-subli idi ni Carlo papagayam tapno alukuyan na ni Laura nga agsinublian nanda. Ngem pulos nga saan nga naalukoy. Tirik na na. Gabota talaga nga nagtal na Eden ti puso na kini Dani. Ti puso na ken ti puso ni Dani ket yarig da iti daluyon nga dinto pulos mabanog nga agay-ayat ti tunggal may sa kadagwan. Nagkalaysada manong nemi ket nakaragragsak da. Nagkalaysada papagayam ket nakaragragsak da. Ket iti uneg ti patakder da nga balay ditoy nga kikinamatan dagiti talong ubing talong nga kakabsat. Gabot ta talong nga anak din sagot ni Apo Dios kadakuan. Natulungan ni Laura dagiti duwa kaabsat na ket nakapagturpos damet kadadaan damet ni tinapintas na ragsak na sa liwanwan nga pamilya. Ninanang na papagayan ni Laura ket di burdek da ti pagyanan na. Kanawanan ti sapulan pa ni Laura tinsagot ni Apo Dios nga pamilya abinangon da isuda ken ni Dani ken di kita nagdan. Papagayam dahil nga ti pakabuklan, ti pakasaritaan, ni pagayam ti nga Laura iti Ilocos Norte. Nga iso tinapili nga best letter of the third week iti bulan ti July. Iti programa ti nga lagip ti napalabas. Iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta. Kaya ti programa ti nga lagip ti napalabas ti Action Radio DCJ Silawag. Sakbay nga rin ginak mo pa ka na papagayam. Hindi man i-acknowledge. Gitay tangkanayon nga mangbuybuya ka na tayo. Gitay likers tayo, sharer tayo, viewers tayo. Intay i-acknowledge kan pagyamanin ida. Kas kini Belia Pimentel, ni Merly Viray, Norelin Perdido Tamalay, Sencas Galapon, Treli Mateo Pelio, Leticia Mingming, Saldi Gudal,
ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., ni Ana Pimentel, ni Bulusan Madeline, salamat ni Cheryl Ray Acuba, Dolor Herbacio, Michelle Salvador, Lydia Bunao, Eclarin Kagat, salamat ni Edwin Trinidad. Thank you, kada kayo. Kaya taging kangarot sa balin tuman ng video. Ngayon tayo pagkakaduaan. Salamat po, kada kayamin.